Mbwenu kankugambire Jackson, ngu omwegyeme ramushwera, waahurira? Haine owaamukusiguriire? Nangwa atariho, konka kandi orakimanya ngu omushaija. Borekire! Okamushwera omukunzire? Nangwa nkaba mukunzire. Mbwenu noyenda kungambira ngu ku oreebaga nakyankaranye na sho aha, noogira ngu amaka iwe noyenda kungira ngu ganguhi? Mbwenu ebyo byona tindabyemiire? Agumiraga ahabw'okugira ngu mwakyankarana waata. Manya nkabyemera. So hati maama, ekyo nekirakwereka ngu omushaija aine obugabe kukora eki arenda as long as ari muka yeye. Nasiima kutaasa ondiijo nikwo. Omukazi arikwenda rent. Omukazi ngu yamara esande atararya. Nomanya ngu ijo ogwo omukazi, omuhara we namukwate n'omurogi nkabashanga hariya nibanywa za soda. Kyohurire. Omukazi ayenda kunteera omuhara. Mbeshi maama, ogwe muhara barigambura ninga toramumanya? Nyowe nimumanyisibwa ki? Hati kankubuuze. Hati ori aha. Anti waawe nooreeba ari aha agwire. Tikwe? Mugwarize. Omukazi waawe ngugu yaija. Mwena muri aha mutwe gwangye. Imwe nimugira ngu nyowe ninza kubeekorera nimbabaasa? Niinye mbesi? Niinye mbesi? Hati nyowe eki naaninkushaba, ogyende n'abaawe. Waahurira? Naanye eki nanda kushaba, nanda kushaba ngu agyende we. Eriza mukade nyowe kangambire. Eshoni ebintu byona nkabyikiriza ebi orikukora. Waakora nabyikiriza kugira ngu ori omushaija nk'oku wakigamba nyine ngu ori omu maka ge naakora eki arikwenda. Haine eki naakuzibiire kukora. Kwonka eky'okukikora nikimanyisa ngu otandeebera, otangurira food, okashashura house rent. Hati mbwenu baana bangye mureke mbashariremu. Amaka n'okugumisiriza. Wahurira? Tokayereeguura n'omukazi ngu yaayereeguura ngu ago gaaba amaka. Ekikuru enshobe zirabaho n'okugwana nimugwana. Nyowe na sho titurwana ago orikutureeba. Ekikuru ogarukane n'omukazi. Omukazi yaahisa aha emirundi egi, emirundi ebiri. Ekikuru saasira omukazi ogyende naki? N'omukazi. Ni rukundo ninga ekimureese? Neeteekwa kuba eri rukundo. Wandeeta. Ndangu mubuuze. Okibuuze nyowe, otakibuuza mukade. Nyowe niija kukuronda. Kandi omu bubi n'omu burungi eizooba ndikwenda kutwara. Kuba naruha okuraara omu nju nyenka, tingira mushaija. Iwe noobaasa ota kuntaasya okagaruka okaza kutuura owanyu? Kandi ku ndaayange? Nitutaaha sebo. Ku ndaayange nonkora ki? Waakigamba gye sebo. Oku otakwenda kutaaha, naanye mukade onyarire, naanye ndikwenda kugume aha n'omushaija wangye. Hanu n'owa sho? N'owa maazaara na tatazaara. Nyine kuguma aha naiwe. Aho oraara. Orikurondayo ekyanu. Nehurira owa tatazaara. Aho oraare, naaraaraho. Nituza kuraaraho hamwe. Tinkaruga aha. Omuka ey'oha? Agandi mwana, ogumire gye? Haine enki ku murikugambira ahaiguru n'enki? Nyowe omushaija naija kumwenda nangya ngu we nenda aguma, naanye ninguma, naanye nduhire kutuura omu nju nyenka muzeeyi. Bari n'okumbinga naija kuronda house rent. Nyaso mpuririre. Sorry. Ramura abaawe. Mbwenu shi orakigambaho enki sebo? Omukazi yaayahwire ebitanda araba ari ow'enki? Araba aine mugasho ki muka? Konka ku naakugira ngu tugyende kwekyebeza ekyakupimira otakwikiriza ngu tuze kwekyebeza nikikora noomanya ngu. Beitu iwe akenki orikunsindika kwekyebeza? Twena tugyende. Mperuka ntari kunyama niiwe. Kashi mbwenu ninza nkakukwatira omu lodge wakihurira? Ija omuzeeyi omuhara mushangire nawe hari bakiikiriine omu baara. Ogwe muhara ku niwe waabaire otangire nawe. Kugira ki? Nituza kugyenda tujye kitwekyebeze. Hati yaayanga ngu tutagyenda kwekyebeza we ayangiire. Hati iwe omu bugufu eki warenda niki? Nyowe niinyenda omushaija. Nayenda iwe. Iwe orenda ki? Kandi nyowe nantaramwire. Ku warakimanya okaba wakora ekyaki? Nainga obu otari obufukeera mukazi we, ogu mwana, ogu mukazi arikuraara kuraara afuka busha. Hanu orikufuka obundi. Hati ogu mukazi we orateekateeka ngu taine bwengye? Nainga iwe oremeire muka eyangye, okakwata eitaka ryangye, warikwatiriza, wagyenda waaza kupangiisa. Hatiiya ndenda nkubuuze, omwanya ogwawe hanu ogu orikuremeraho gurahi? Agyende tugyende n'omukazi. Kandi nkakugambira kare iwe mwana. Nazaarwa nka. Kasi ogu mukazi we omwesiremu enkoko yorareeta okata mu kirunduru okarugayo okataha. Okagirekamu omugyerere. Manya ekyo kikabanyisa ngu titwikiriza. Omwesiremu wakame yokureeta okata omu kirunduru okanagaho. Ekyo kikamanyisa ngu titwikiriza. Iwe mwana, iwe mwana. Mbwenu ogwo omukazi arakukunda. Neka kankubuuze iwe mwana Jackson. Noteekwa kugyenda. Ogwo mukazi kuba ngoija kumushanga mu nju. Bakamwita. Bakamwita. Bakamubuzaho. Turamushemerere tiinye naakira. Haza namara ngu nsiibire ninkuteekateekaho. Obwire ka bwaba buraingwa mukazi. Horo, horo, aga. Ori ota? Ndyaho. Noogamba ki? Kyo baana kasigazi. Ijo ndamuse taata. Oriyo? Noogamba ki? Muri muta? Turyaho. Naabashemerererwa. Niinya naakira. Mbwenu. Haza ndi aha speed nakora okushusha ngu orikuza kuronda. Ndikuza kuronda akatebe. Konka ndi aha kusitama. Iwe tinokora ki mukazi? Torikundeeba, torikundeeba. Niiwe okaba wakuza omuka nka. Manya ninza kuronda buri kimwe ninkyekunda tukakora ebinyoza, obwe nyine kuteeka, obwe nyine kukora ki? Haza mbine ndi aha mutima gwateekateeka gwagira ngu konka waza toza kugambira oriya mukyara. Mazima mukashaba mukagira akandi kantu ku mwapanga, nimwe mukaba abakazi nk'abandi. Naye mbwenu buriijo ngira nti niija nkakugambira. Noomanya buti bodaboda zirimu esente mukazi we. Kandi noreeba bodaboda neegura esente nyingi eya piki. Tinkagyebaasa nk'omuntu ngu ngigure nyonka ninga ngu iwe ogyebaase nk'omuntu ngu ogigure wenka. Mbwenu ngira nti niija nkakutebeza, omwe akareeta yaaba ni miriyoni 2 n'ekicweka, naanye nkareeta miriyoni 2 n'ekicweka, tukagura bodaboda tukagikwatanisa, tukagiha omuntu ow'okugituvugira akaguma naatwanjurira, titukabona esente mukazi we n'oku twabonabona. Ekitiiso ki waareeta kihikire. Yama noomanya Makini esente ezi arikwihamu. Kandi oijuke ngu akangambira akacweka kakye kugira ngu ti munywani wangye. Mbwenu ku ogire ngu akaba ari munywani wangye, tiyakubaire naamarira buri kimwe. Akangira ngu arikugibonamu amagoba. Haza oijuke ngu egyo n'eya loan. We akagirya loan arimu naagishashura mpora mpora mpora. Mbwenu hati nooyenda ngu itwe ku twakushara ago magezi, haza noora nimbona hanu esente zoona zinfera busha tihaine eki ndimu ninzikozesa zitoora oku n'oku. Konka twakubaire tugizire ki? Tuguze ako kapiki kakatuyambire. Konka shi waaba nooyenda ngu tugure nk'ensa ninga nooba nayo nk'enkuru oine nk'orikumanya manya otindukaga mu kikaari muntu. Nooreeba ebintu bikuru, ku murikugyenda mwatamu ebintu by'okuteerana mukagura ebintu bikuru birahuka nibikufa speed. Hati tugure akasa tukeehanurire. Tumanye ngu n'akasa, ngu nibakeeta ngu n'akasari, nimwo mpurira abantu. Nanye nikyo nanga kugira akasari. Mazima. Mbwenu nitwaza tuhanure ya n'ako kasari. Reero tukaha omuntu akatuvugire tugume nitwanjura. Onayo mazima katwakufa obworo. Mazima ekintu ekyo kihikire. Mbwenu nooteekateeka ngu ensa. Mpinga nkubuuze. Obwe noogira ngu yaguma natwanjurira, titurikurugaho tukagura n'emotoka, tukagura mini bus tugiteerine. Konka twamara kugigura, reero abashaija bajye kutwirekayo esente mbwenu. Amagezi, mbwenu tutaba ebiragi, tutaba ebihungu, tukozese amagezi. Abakazi barikurugayo ahabw'amagezi gaabo, bakusigira omutwaro, eryo 5000 bika 5000. Konka nyowe mbwenu okuyiiya owangye ariiya, n'enaama, konka ninzibona. Nangwa nyowe esente ninzibona. Yee. Konka. Mbwenu katushara. Taata Richard ku araaze kukimanya, mbwenu kandi hati noreeba, kandi noreeba. Manya abakazi nakugira ngu nibaguraga za piki bazita aha nkuuto aha mpaha, bazibavugira bibe batakabimanya. Mbwenu ensa eri ahari zingahe? Manya niinyenda ngu tukikoreho na juba juba. Hati turonde nka miriyoni 5, ahabw'okuba mpuriire barikugira ngu ni 4,700,000, mbwenu haza kutaho n'okugigira ni nka miriyoni 5 n'ekicweka. Mbwenu hati oineho zingahe? Tukurondayo obu nakikutamu. Mbwenu tokakwasize. Nimanya ngu nyowe ninzibona ahabw'okuba nyine otubiina twangye nk'omukazi. Iwe niwe nandikukitamu. Mbwenu iwe manya nyowe noreeba tinkaruga hanu, nangwa oku nooza omu kibiina nyowe manya tinkaruga hanu. Hati nabuti manya nakugira ngu nabuti hariho ekibiina eki nandikuza kuteera. Naagira nti konka tinkagyendana n'aka kaana, kanyije nkakusigire, reero ngyende speed, baba barikunteerera n'esimu mbagarutsye kuri. Reka atakakimanya. Omwana reka kabe kari nanye nashagirwa nyine. Yee, reero nindahukayo. Nyije nkatore tugyende. Nooza kuba ori hanuya. Oba ori aho, nkureetere ki? Ntumugambire eky'okukureetera. Ice cream. Kare. Hatiya. Reero nanye maririze kwoza. Tikwe? Rokoza omu nju oze kurondamu akatebe. Oreebe harimu akatebe hariya ku nansigire omukazi yampa amagezi ogu. Yampa amagezi konka shi. Manya ekirikwita n'oku barikumpa amagezi bamara bakandaba enyima. Kandi tinaamubuuza oku turagume nibatwanjurira. Ninza kumubuuza gye twamara kurundarunda esente. Hati kabanze abuuze, ninza kumubuuza gye manye naatwara zingahi, nibamwanjurira zingahi buri Sande, nyowe nibanyanjurira zingahi. Eteera aha katebe oyeshutamire. Konka kandi atari kubi yampa amagezi. Mwana wangye waagwa n'aha, kacaayi n'enki. Kora omufarasi kahina kakakyasi akahina kakarima. Mbwenu woza mukamwana omu bugufu. Hati kandi webale, webale munonga. Kandi webale n'okutukundira omwana. Tikuwoza mukazi we? Agyende niyo, agyende n'omukazi. Mukamwana tayine eshonga. Mbwenu nyowe nanda kukugambira munywani wangye Jackson. Yee, amaka gagumire. Kandi goorobi. Mbwenu obu waahirirwa omukazi yaagonzire enjoka. We kwata ati, mbwenu nyowe obu naamukwatire omu lodge, tindenda kutaaha nawe. Beitu ekintu kya lodge ku murakyesibamu munonga n'enki? Obwo ogu mushaija yangire kunshashurira rent, tindenda kutaaha nawe. Omukazi ku arikugira ngu mutaahe muze kwombeka aganyu, washobize? Ogyende n'omukazi. Nyaho obufukeera. Nyaho obufukeera. Shana ogwo muhara wu yaabaire ari nawe. Ombuuze kihuriire. Shana omuhara wu waabaire ori nawe akakumurira. Haine oku yaakozire. Reka nanye nkubuuze. Ku oyombaga na maama kakye, toine obugabe bw'okureetamu ondiijo mukazi? Waahisa hanu ba mugore. Mbwenu ndenda nkubuuze, ku nyombaga n'omukazi, hatiiya ndi n'oha? Konka obanzaga waakora ki? Mbanza, konka mbwenu omwana ori omu. Manya. Toramanya ngu wa nanka ogwo ashora nanka? Shanga omukazi. Iwe, kandi n'ekindi ngu mwana, mwabaga mutarabaasaga ebintu. Kandi nakikugambira mubirekyere abaragira ki? Abarabibaasa. Abarabibaasa. Reeba, waaba waramanya ngu tokahikire, okaba oreeta oroboreza ki? Ekindi, ogu muhara w'abandi kumureeta okamuta mazima mu nju, orateekateeka ngu we akaba owaabo ataranyamba? Orateekateeka ngu ekyamwihire owa ishe na nyina kikamureeta niki? N'ekimuri. Shana oguri ki? Kandi ahabw'enki? Nainga iwe omwana oramanya ngu oku ndabanisizemu nyowe na nyoko muri egi eka? Oramanya ngu naaba naatandika kugaaniira na nyoko eby'obwengye, niijuka ngu otunda manka entuuru. Beitu we ku yaabaire atakabaire ready kushwerwa akaba arikwija kuza. Ngu agambire. Ku naakugambire, amaka n'okutwaza mpora. Kushwerwa kandi nshwirwe. Kandi mbwenu kangambire omukazi ati, wagambira owaawe akanga, tikwe? Oraza mu bashekye. Kandi habura obu mukamwana, oratayo obu. Obu yayangire, ija kwereka. Ahabw'okuba. Inga. Garuka, ebyawe nimbimanya. Orabimanya ki? Garuka. Ati, shanga omukazi waawe mwana. Kunsindika. Shanga omukazi waawe. Look, mugyende. Tuze kwombeka aganyu. Tuze kwombeka aganyu mureke kunteganisa. Mukazi waawe akaba. Kiza obufukeera. Mugyende. Akasheeshe kakafukeera. Orya akashati. Gyenda, gyenda n'omukazi waawe. Gyenda. Taragira Rokwe. Hanu toineho omwanya. Rokwe sitaane we. Rokwe ogyende mani. Omukazi waawe. Binshaka kukarikate rokwe. Mureke agyende. Agyenda araza hanu gyabo rokwe gyenda. Sense. Otandetera sitaane hanu. Wakareeba. Koona ni nk'akazingo koona. Wakakumureeba. Tindi hanu na nyoko. Iwe togyenda. Niwe gyenda n'omukazi waawe. Twegarukye. Iki? Yagaruka aha ndamurya. Haza mukamwana ohamire aho. Yagaruka niwe ogaruke. Yego. Kandi yaguma yangire batakwitira mu nju ogaruke ndakwakira. Kasho ebishengye mu nju bikanyire. Mbwenu Ebyo nibyo ndikwa. Mbwenu omwana w'abandi. Iwe Jackson. Wahurira ekisho yaga. Yee. Kuba nogaruka. Ye kugira ngu omwana bamwitire mu nju y'abandi. Ahi orikuza kumuha amaizi ago amagara ye. Shana orikuza kumuha aga omukazi w'Omusamariya yaabire ari. Kandi nkugambira mutabani wawe okamutuuriza obushema. Nkagambira mutabani wawe okamutuuriza obushema wayanga. Obushema bw'enki? Reeba watuma yaaba ekifukeera. Omusha kandi nyowe. Karamutahize namureeba. Kwamutingira abiire. Mama, omwana tiyakugira ngu namubiiha, omwana tibana. Johnson. Nashanga ka chai kahwiremu taata. Haza ogyende orikwirukanga. Ondeetere ka airtime hariya buduuka obw'aha nkuuto. Waahurira? Ye naaza kuteerera taata Richard anyije niwe nkuteekyere aha mahega. Cwa iruka. Ogyende juba. Obwana butakuteganisa omu muhanda. Haza orahukeyo. Konka shi hati ndikwebuuza, hoona ahi ndaatandikira kwoza ebijwaro, omukazi mbibe ebijwaro byona naabimara, omwana w'abandi ou naatuma konka Mukama, ebi byona. Hoona mazima, hoona ogu mwana shi, kandi mpurira ngu nibatwaraga abaana babatwara, ogu mwana w'abandi. Naahurira nabwe haine oku ntaagira obusingye, hoona shi mbwenu aha kaduuka ahi naamutuma, kanze kubuuza oriya mukazi w'akaduuka ndeebe obundi akaanama, hoona omwana w'abandi mazima ahi naamutumire omwana ntarikumureeba. Hati nk'omwana w'abandi nkaatari. Hati nyina arinda aije, Ruhanga wangye, Mukama ongirire embabazi. Hati nyina arinda aije agaruke, hoona omwana ou naatuma shaaha zingahi? Hati nk'omwana w'abandi hati nimurondera nkahi? Ahantu ahi ndikutamburira edakiika zingahi naho omwana muto noomutuma atakabuza. Ndikubuuza aba bodaboda abaingi ahiine batarikwenda kwemerera. Hati ko omwana w'abandi nimwiha nkahi? N'enki mukazi? Mukazi uriya wansigira Benson, omwana naamutuma airtime. Reeba akaduuka kari hariya waatushemera. Naamutuma airtime, omwana naarindirira, naarindirira. Omutima gwamara gwanyangira, niimuka naaza kumuronda kure naabuuza. Bangira ngu omwana arugireho kare, ngu yaamuha airtime, ngu yaija. Ngu yaamugira ngu niinye naamutuma. Hati mbwenu nooyenda kungira. Konka amazima mukazi, noyenda kungira ngu oriya mwana amazima yaabireho kutuma airtime kweri? Mbwenu ku noomanya ngu nkazaara abaana bakyenda, nyina nayigwa, nakira ngu naabona omwana wa munywani wangye ngu mutume. Amazima. Mbwenu agamba amazima, omwana nanye nyenka tinkamubaasa kumutuma aha irembo hariya wangye oku orikuhareeba. Gara nka waakwata omwana w'abandi wamutuma airtime. Konka amazima reka nkubuuze, mazima kuruga aha reeba ni haihi manya, reeba ni hariya. Aho watushemere bakaduka akahara kangu. Omwana tiine ei ntaabuuza, abu ndikubuuza baguma bampunami. Akahara kamwe niko kangira ngu tikamubona. Konka ga Ruhanga mbwenu ninkora ki omwana w'abandi? Rubarema akananyita Ruhanga wa. Mbwenu ai Mukama Ruhanga wangye. Ngu Benson yaabura namutsigira owa Kibendera. Hoona shi aine omuntu waamubona tagira embabazi akamundetera. Niyo turi ngu yaamuronda yaabura. Rubarema nanye. Nakwita shi reero nyowe Rubarema turaganaga arikunanga. N'enki? N'enki kumurabizemu omwana? Ngu yaaronda omwana yaabura. Yaaronda omwana yaabura? Atiya sebo, obwo yaaba arikuruga omu nkuuto, mpisa omutima omunda. Benson yaaba ari aha naamutuma, nareeba naamutuma waatushemera ari ka airtime. Omwana narinda, narinda ku nareeba omwana yaabura, naronda eky'okukora nagyenda nagira nti kanze kubuuza. Ku naahika naabuuza, Tusheme niwe naayeshangiramu. Yangira ngu airtime yaagimuha kare, omwana tiine.